Nawr te. Fi 'di clywed bod perfformwyr gwych i gael yng Ngwynedd ac mae'n ardal hyfryd. Ni'n mynd i ardal Penrhyn Deudraeth a Gaernarfon heddi i ddwy ysgol arbennig iawn. Felly, fel mae arwyddau'r pendalar yn gweud, fi'n credu bod ni'n mynd i lwyddo gyda'n gilydd heddi i greu cyngerdd arbennig i bobl gytre. Felly, dewch i ni gael gweld os oes na ddisgyblion draw yn ysgol Hafod Lon. Os na ddisgyblion draw fyna eto yn gwylio ac yn gwrando ac yn barod i fynd. Oh, helo! Bore da, sut i chi? Chi iawn? Da iawn. O, na ni, newch chi droi'r meicroffon ymlaen a na i glywed chi wedyn. Bore da? Gyd, ydy ma'n fi a Joe. Bore da, chi'n iawn? Gwych! O, bore da i chi gyd. Wel, dwi'n edrych ymlaen i weld chi gyd yn perfformio yn ystod y bore. Hyfryd! Wel, dyna ni, ysgol Hafod Lon yn fyna, gyda'r gitars yn y cefndir hefyd. Chi'n ysgol cerddorol iawn fi'n credu, felly dwi'n edrych ymlaen i weld beth sydd gyda chi gynnig i ni. Da iawn! A nawr, beth am i ni fynd draw i ysgol Pendalar? Yn ardal Caernarfon mae ysgol Pendalar. Os na rhywun yn ysgol Pendalar yn gwylio bore yma sgwn ni? O, fi'n gallu gweld chi! Bore da! Siomai! Siwr i chi gyd? Wel, fi'n gweld chi chwifio ar y sgrin. A codi bawd? Mae ysgol Pendalar yn barod i fynd, dwi'n meddwl. Gwych! A fi'n credu falle bod ysgol Hafod Lon yn gallu gweld Pendalar a ysgol Pendalar yn gallu gweld ysgol Hafod Lon. Da iawn. Nawr te, mae yna rhywun arall, dim ond fi sydd fan hyn yn yr E-steddfod heddi. Mae gyda ni rhywun pwysig arall, o'r enw Gwawr Edwards. Nawr te, ydyn ni'n gallu cael gwawr ar y sgrin, sgwn ni? Chi cael gweld beth mae gwawr yn edrych fel. O, cohi. Helo. Bore da, gwawr. Bore da, Elin, ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch yn fawr, ydwn iawn, diolch. Nawr te, fi'n mynd i gyflwyno ti nawr i'r criw ma, fel ein sylwebydd ni hyn o'n heddi, bydd gwawr yn gwrando'n astyd ar y perfformiadau i gyd. A wedyn yn rhoi cwpl o sylwadau ar ôl i chi perfformio. A sa'n gwybod, falle bod rhai ohonoch chi'n nabod gwyneb gwawr hefyd, os ydych chi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth. Mae gwawr yn soprano, mae'n dod o Geredigion, fel fi. Lawr yn y de. Mae gyda ni'r de a'r gogs heddi yn dos yn uno i greu steddfod. A gyda pwy wyt ti wedi bod yn canu, gwawr? Fi'n gwybod bod ti wedi bod yn canu gyda Bryn Terfel. Do, Bryn Terfel. Pwy arall? Rhydian. Only Men Aloud. Lot o bobl hyfryd bendigedig. Hyfryd! Ond ti'n edrych ymlaen i glywed Hafod Lon a Pendalar heddi, dwi'n siŵr. Methu aros i glywed y wledd a'r cyngor ti o'n blaen i heddi. Hyfryd! Wel, na ni, ti di ennill mewn llwyth o steddfodau, yn do? Ydw, fi'n gyfarwydd iawn a eisteddfodau a am blatfform gwych i ni'r Cymru. Yn dyfed, ni'n lwcus fel plant ysgolion Cymru, achos dyna sydd nes di a fi ddechrau, yn dyfed, Elin, trwy gystadlu mewn steddfodau, a does dim profiad gwell, felly mwynhewch, a y cymryd rhan sy'n bwysig wrth gwrs. Mae pawb yn enillwyr, mor belled bod chi'n neud eich gorau, chi di ennill ty beth. Yn hollol, dim ond cymryd rhan sy'n neud, a joio, yn dyfe? A joio, mwynhau. Gwych, wel, newn ni weid y tawrth o gwawr am nawr. Mae gwawr yn mynd i fynd nôl i wrando'n astyd ar y perfformiadau i gyd. A, beth am i ni ddechrau? Ni yn mynd i ddechrau gyda'r unawd gerddorol. Felly, mae'r unawd gerddorol gyda yn dod o ysgol Pendalar. A Noah sy'n mynd i berfformio i ni ddechrau. Nawr te, odi Noah yn barod da ni? Fi'n gweld Noah fan hyn ar bwys y piano. Gwych. Bore da, Noah.
Bore da, ti'n iawn? Bore da, nawr te. Wyt ti'n gwybod beth ti'n mynd i, beth ti'n mynd i chwarae i ni heddi? Os na enw i'r darn o gwbl? Dwdlent, dwi'n meddwl, di enw'r darn maen nhw am di chwarae. Waw, mae hwnna'n swnio'n cool iawn. Fi ffili aros i glywed hwn. Felly, pan wyt ti'n barod, pob look. Green juice. Go. O, da iawn ti, Noah. Oedd hwnna'n wych. O, gwych. Wedi canu 2 gan fi'n credu. 1 i ddechrau a wedyn can pan bydd hapus. Da iawn ti. Fi'n codi bawd fan hyn arno ti. O ti'n ffantastig. Reit de. Ni'n mynd i fynd mlaen i'r un nesa. A ni'n mynd draw i ysgol Hafod Lon nesa. At Rhodri. Nawr te, dewch i ni weld os yna rhywun yn aros amdano ni draw yn ysgol Hafod Lon. O, fi'n credu bod Rhodri wrthi'n cyrraedd yr ystafell nawr. Bore da, Rhodri. Bore da. Bore da, shwt i ti? Sut wyt ti? Fi'n iawn, diolch yn fawr i ti. Ydw, diolch am ofyn. Nawr te, beth i ti'n mynd i fod yn chwarae heddi? Ti'n gwybod beth yw enw'r offeryn na? Achos da i wedi clywed neb yn chwarae'r offeryn yma o'r blaen i fi. Fi'n edrych mlaen. O, ti'n edrych mlaen i berfformio? Wyt. Reit, wel pan ti'n barod, cymryd amser nawr iawn, a pan ti'n barod, all ti ddechrau chwarae i ni, iawn? Dechrau Jack in the Box, iawn, Rodri? Ok, Jack in the Box. Barod? 1, 2, 3, 4.
joio hwnna? Na ti, cymra ti bow. Ti'n heiddi na, da iawn ti. Nes ti joio? Ie. Nes ti joio wneud hwnna? Do, ni'n gallu gweld wrtho ti. O, ti'n dawnsio yn ystod hwnna hefyd. Dim ond chwarae offeryn, o ti'n neud. Da iawn ti. Nawr se, o'n i'n nabod, oedd can gyntaf Jack in a Box, a wedyn oedd Twinkle Twinkle Little Star, a wedyn oedd can arall da ti. O, ti'n dda iawn i gofio hwnna i gyd. Ti'n cofio bob un odyn? Ie. Ie, da iawn ti. Gwych. Be oedd enw y gan ola, Rodri? Ie, ti'n gwybod? Deep down in a hat. I fe. O, wel, nes i joio hwnna. Nes i really joio y cynnion i gyd. Da iawn ti. Da iawn ti, Rodri. Newn ni weld ti nes mlaen iawn. Lly fynd nôl nawr i fwynhau gweddill y bore. Gweddill y gyngerdd. Diolch, Rodri. Nawr te, mae'n person nesaf ni yn dod o ysgol Hafod Lon eto, sef Noah, ond gan bod ni newydd weld Rodri yn fyna, falle newn ni aros rhyw funud bach mwyn i Noah o ysgol Hafod Lon gyrraedd yr ystafell. A gaethon ni Noah o ysgol Pendalar i ddechrau hefyd, felly mae 2 Noah, un yn Pendalar a un yn Hafod Lon. A sgwn i pa offeryn cerdd bydd Noah yn chwarae i ni yn ysgol Hafod Lon heddi. O, nawr te, fi'n gweld bod Noah wedi eistedd yn barod. Bore da, Noah? Oi da. Ti'n iawn? Yes. Da iawn. Ti'n edrych ymlaen i berfformio heddi? Ti'n edrych mlaen? Wyt. Da iawn. A ti'n mynd i fod yn chwarae'r un offeryn a Rodri fi'n credu yn dwyt ti? Yn fyna. What is it? Y glockenspiel. Reit de. Pan wyt ti'n barod, Noah, allu di ddechrau iawn digon o amser. Anda ti. Wel, nes i fwynhau'r perfformiad na. Nes ti fwynhau hwnna? Do, nes ti fwynhau. Da iawn. A drycha, dy ffrindiau di yn fan hyn yn ysgol Hafod Lon di bod yn gwylio ti o'r dosbarth. Beth o'ch chi'n feddwl? Beth o'ch chi'n feddwl o perfformiad Noah? Bawd lan? Yes.
Ie, da iawn. Pawb yn codi bawd yn hapus gyda'r perfformiad yna. Da iawn ti, Noah. Ti'n gwenu, felly fi'n credu bod hwnna'n arwydd da. Da iawn. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Gwych. Reit te, ni'n mynd o ysgol Hafod Lon nawr, nôl I ysgol Pendalar. A Ciren sy'n mynd I berfformio nesau I ni. O, dyma Ciren. Siwmai, Ciren? Ti'n iawn? Sneg. Ti'n iawn? O Saesneg, are you okay? Yes. Yes, brilliant. And are you going to be playing the piano for us today? Yes. Wow, we're in for a treat. Now then, do you know the name of your piece? Hot cross buns. Hot cross buns. Now, do you like eating hot cross buns? No. Oh, I love hot cross buns. Yes. Well, I'm sure you can play hot cross buns, even though that you don't like eating them. I'm sure you can play it very well. So, when you're ready, take your time and we'll listen to your performance. Oh, fantastic, Ciren. Well done, you. Did you enjoy that? Yes. Yes. Oh, look, can you see everybody? They're clapping. They're clapping and saying, well done, Ciren. Oh, I can see from the smile on your face that you enjoyed playing that. Well done, you. Well, I'll be eating hot cross buns and I'll be thinking of you, Ciren, next time I'll be eating one. Well done. I'm glad you enjoyed. Fantastic. You can go back now to the class and watch everybody else. Oh, da iawn wir. Reit, dwi'n mynd I alw ar gwawr nawr, dwi'n meddwl, I fy nôl I siarad gyda ni, ynglyn â pwy ni newydd weld, achos ni wedi gweld 4 yn barod. Felly, o'n I eisiau clywed wrth o ti gwawr, beth o ti'n feddwl o'r perfformiadau yna, achos, joies I mas draw. Wel, am berfformiadau hyfryd yn dyfe, ond bydd oedd gwledd yn y bore. A ti'n iawn fyna, fi eisiau hot cross bun fach nawr, fyd. O, gyda, gyda ni Noah o Pendalar yn chwarae'r piano. Oedd e yn amlwg yn mwynhau, oedd e'n frwdfrydig yn oedd e. Yn cael gwledd wrth greu cerddoriaeth. Wedyn gyda ni Rhodri o Hafod Lon. A yn chwarae sawl darn bach, na beth oedd? Cyngerdd gyda ni fyna, yn dyfe? Fel meglu bach o gyneuon. A Noah hefyd o Hafod Lon yn chwarae'r un peth ag e. A ti'n bod, od ni'n gallu gweld yn ni yr mwynhad mae'r plant yn gael mas o greu'r cerddoriaeth. Achos wedyn gyda ni Ciren a'i hot cross buns ar y piano. A just, mae y modd I fyw mae'r plant yn gael a'r bydd maen nhw'n gael, mas o ddysgu, chwarae a creu cerddoriaeth, mae fe'n ei byd o les I bob elfen o'r corff yn dweud, yn feddyliol, yn emosiynol, a jyst i'r corff I glywed cerddoriaeth, a gwybod bod ti'n creu y gerddoriaeth na, oedd e'n wych, a wnaethon ni gyd fwynhau hefyd, a mae fe'n hyfryd I ti wybod bod ti'n rhoi pleser I rywun arall tra bod ti'n creu cerddoriaeth. Felly, na beth oedd 4 perfformiad bendigedig. Da iawn chi'n ffantastig. Ffantastig. Chi gyd wedi wneud I gwawr a fi wenu fel gat. O, bendant, daliwch ati, achos fi'n edrych mlaen I glywed chi eto yn y dyfodol bendant ar y llwyfan y cyngherddau yma. Fi'n siŵr newn ni glywed rhai o'r ein eto. Bendant.
Gwych, wel diolch gwawr. Os ti'n mynd nôl I fwynhau nawr. Iawn te, ni'n symud mlaen at Caio nawr, a ni'n mynd I ysgol Hafod Lon. Nawr te, le mae Caio? Wel, fi'n gweld Caio fan hyn. Helo, Caio. It's nice to see you today. Oh, thank you, Caio. It's nice to see you as well. Oh, I think everyone is watching me. I hope they gave this song a 10 out of 10. 10 out of 10. Right, well, what are you going to play for us today then, Caio? Do you know the name of the piece? Yes, Jack in a Box and Twinkle Twinkle Little Star. Wow, you're going to play 2 pieces. That's a Yeah. lot to remember. Well, as you said, there's people listening to you, aren't there, in the other class and in the other school in Ysgol Pendalar. So when you're ready, Caio, I'd love to hear you play. So when you're ready, off you go. Good luck. Okay. Now Twinkle Twinkle Little Star, okay? Wow, what a great ending, Caio. I love that. Yay! You know what? You know what? You were a 10 out of 10. Yay! 10 out of 10. Da iawn, Yes! Caio. I finally got 10 out of 10. 10 out of 10. And look, can you see on the screen that they've been watching you? Yeah. But Yeah. what about Ysgol Pendalar? Oh, Ysgol Pendalar have been watching you as well. I can assure you. Look, they're here. Can you see them? Hi. And everybody's clapping. Yay! Well done, you. Are you all happy to see me singing? We were all happy to see you, yes. Would you like to sing or only play the instrument today? Been singing this afternoon, but... Singing is in the afternoon. Singing this afternoon. Sorry, ar ôl brec. Ar ôl y break? Well, I look forward to seeing you again, Caio. But just before you leave, I forgot to ask you before you started playing. Do you know what the name of that instrument is? Because I've forgotten. I don't know what it's called. It's called Jack in a Box and Twinkle Twinkle Little Star. Yr offeryn. Yes. Xylophone. Xylophone. That's called a xylophone, is it? I don't know. Oh, it doesn't matter. I didn't know either. But I think Sir's just said it's a xylophone. There we are. I can tell everybody at home now, everybody that's watching, that it's called a xylophone. Brilliant. Yeah. Well, I'll see you later, okay? Diolch. Thank you, Caio. Thanks. Diolch I chi. Ta-ta, diolch. Bye-bye. Ta-ta. Wel, na ni. Sir wedi gweithio fi, mae xylophone oedd e. Nes I alw fe'n glockenspiel gyda. Fi ddim yn gwybod beth yw'r gwaniaeth rhwng glockenspiel a xylophone. Falle allai gwawr weithio fi wedyn. Ond ni'n symud lan nawr. Ni'n mynd nôl I Ysgol Pendalar. Sedi sydd gyda ni yn Ysgol Pendalar yn aros amdano ni. Wel, dyma Sedi fan hyn. Helo, Sedi. Helo. Helo, bore da, ti'n iawn? Da, ynddo, diolch. O, wel, fe'i licio lliw gwallt ti. Diolch. Mae gyda ni yr un lliw gwallt coch. A wyt ti'n mynd I fod yn chwarae'r piano I ni heddi? Ynddo. A ti'n gwybod beth yw enw'r darn ti'n mynd I fod yn chwarae I ni? Ti'n gwybod beth yw enw fe? Sdim ots ti ddim. Incy Spider. Incy Wincy Spider. Nawr te, fi nabod y gan ma.
Wyt ti'n hoffi spiders? Na. Na fi chwaith, o fi'n edrych ymlaen I glywed y darn. Felly, pan ti'n barod, iawn, pob lwc, pan dy ti. Wei, da iawn Sadie, briliant. Wyt ti'n mynd I chwarae rhywbeth arall I ni nawr? Na? Na? Ti di gorffen? Gwych, da iawn ti Sadie. Nes ti joio hwnna, nes ti fwynhau? O, do, nes ti licio wneud hwnna. Ti'n hoffi chwarae'r piano I ti? Ynddo, diolch. A drychaw, ti'n gallu gweld ar y sgrin? Mae criw ysgol Pendalar I gyd yn chwifio a clapio I ti. Ti di neud nhw gyd yn hapus edrych arno nhw. O, gwych. Da iawn ti, Sadie. Nes I joio hwnna mas draw. Fantastic. Da iawn. Wel, hyfryd. Da iawn, Sadie. Nawr te, ni'n mynd o ysgol Pendalar ble oedd Sadie mynd ar y piano draw I ysgol Hafod Lon. A Jo sy'n nesa. O, dyma Jo. Fi'n gweld ti, Jo. Mae'n iawn. A, i'n brwdfrydig, helo. Shwt wyt ti? Ti'n iawn? Can I sing Can I sing Jack in the Box and then Deep Down in Hearts? You know what? I would love to hear that, Jo. So you're starting off with Jack in the Box. Hyfryd. You go for it when you're ready, okay? Thank you, Jo. Deep down in hands. 3, 4. I'm just doing this again. Oh, lovely, Jo. Did you enjoy that? Yes. Yes, I thought you had. And the ending, where you're going back and forth like that, I love that bit. And look, your friends have been watching you from the other room. Ah. Now then, what did you think of Joe's performance? Was he a 10 out of 10 like Kaya? Yes. 10! Da iawn, gwych, wel diolch yn fawr I Joe fyna. Oedd yn canu'r xylophone, gwych. A dim ond un sydd ar ôl yn yr adran yma, CC2, sef Lily o ysgol Pendalar. Nawr te, o. Helo, Lily. Ti'n iawn bore yma? Da iawn. Nawr, dyn ni ddim yn gallu clywed ti am eiliad. Falle os gall Sir Nimis troi yr meicroffon ymlaen fel bod ni'n gallu clywed. O, fi'n gweld Sir yn dod fan hyn. Dyma ni. Pawb yn gweithio yn galed yn yr ysgol. Mynd nôl ymlaen. O, gwych. Fi'n gallu clywed ti nawr, dwi'n meddwl, Lily. Ti'n iawn? Ynddo, diolch. Gwych. Da iawn. A beth yw enw'r offeryn ti'n mynd I chwarae ni heddi? Dwi'n gwybod Star.
Y piano, a ti'n mynd i chwarae Twinkle Twinkle Little Star ar y piano? Waw, ti'n edrych mlaen? Wyt. Ti'n hoffi chwarae'r piano? Ynddo. Wyt. Ife yn yr ysgol ti'n cael gwersi piano? Ie. Ne? Pwy sy'n dysgu ti yn yr ysgol? Ti'n gwybod? Jen. Jane. Wel, diolch yn fawr i Jane am ddysgu ti. A gobeithio bod Jane yn gwrando nawr. Gobeithio bod hi'n mynd i fod yn gwrando arno ti'n chwarae. Felly, pan wyt ti'n barod, Lily, bant a ti iawn, cymryd amser a pob lwc. Lily, Twinkle Twinkle Little Star fyna, a ti'n mo beth, ti yn seren. Ti'n seren fach, nes ti joio? Nes ti fwynhau chwarae hwnna i ni fyna nawr? Do, da iawn, a ti'n mo beth, fi'n siŵr bydd Jane sydd wedi bod yn helpu ti ddysgu hwnna yn prowd iawn ohono ti. A fi'n credu bod y criw sy'n ysgol Pendalar sy'n gwylio ti yn y neuadd, fi'n credu bod nhw wedi joio. Ni'n gallu gweld nhw'n curo dwylo fel hyn, clapio i ti. Ti wedi gwneud pawb yn hapus bore yma. Da iawn ti, Lily. Diolch. Wel, gwych. Dyna Lily yn fyna. Nawr te, gan bod 4 arall wedi bod, o'n i'n meddwl falle allan ni galw ar Gwawr i ddod nôl i weld beth mae Gwawr yn meddwl o'r 4 sy'n newydd fod. Nawr te, da ni Caio, Sedi, Jo a Lily. Wel, am wledd to, dy fe? Oes, bach, mae dyn ni ser y dyfodol fan hyn. Dyn ni gael noson gyfan yn gallu ni o gyngerdd mas o'r perfformwyr bach ma. O, da iawn chi. A Caio, mi roedd hwnna'n 10 allan o 10. O, ti'n wych. Ac ar glysandos na ar y diwedd. A geithon ni glysandos hefyd gyda Joan, do fe? Do. Ar y glockenspiel. O ran y gwaniaeth, Elin, rhwng y ddoi, ti'n rhoi fi'r spot fan hyn. Fi'n credu bod lot o waniaeth. Fi'n credu mae'r un o'n nhw mas o fetal a'r llall mas o bren. Ti'n meddwl, bach gwaniaeth o sain dy ti. Un yn fwy melw, falle a'r llall bach yn fwy tynnu. Ond ta waith, dim ots. Maen nhw dal, o'n nhw'n fendigedig, o'n i'n mwynhau'r glysandos na lan a lawr. Na beth oedd gwledd. A'r piano wedyn, y Twinkle Twinkle Little Star. Da iawn chi. O, chi'n wych. Daliwch ati. A chwarae teg i'r athrawon a phawb sy'n dysgu. Achos ti hefyd yn goffo dysgu, dim jyst dysgu'r nodau, ond ti'n dysgu amseru a phopeth pan ti'n chwarae darnau, wyt? So mae lot o waith meddwl wrth chwarae yr offer yna yma, felly mae'n wych i weld y plant bach yn neud mor dda. Da iawn chi, 10 allan o 10 i bawb. I bawb, fi'n cytuno Gwawr. Gwych. Nawr de, ni'n mynd mlaen i'r grŵp nesaf nawr, a fi'n credu bod ni'n mynd i fynd i ysgol Hafod Lon at Maxim. Nawr te, o di Maxim, dyma ni, siwmai, helo. Helo, Elin. Mae Maxim yn dod o'r Ukraine. Wel, helo, Maxim, ti di dod yr holl ffordd o Ukraine? I left
I left Ukraine on the 10th of May 2022, and then I arrived in Wales on May 15th the same year. Wow. So you've been in Wales now for nearly 2 years. Yes. Yeah. How are you enjoying Wales? Yeah, it's good. It's good. What do you like about Wales? Is the Wales has more sheep than people there. Well, that's true, yes. More sheep than people. Are there many sheep up near you, near e-sgol Hafod? Yes. I came here on some day in October of 2022. Oh, okay. To e-sgol Hafod. Are you enjoying e-sgol Hafod? Do you enjoy going to the school? Yeah. Have you got a lot of friends? Yes. Yes. Oh, good. And some of your friends are going to be watching you now whilst you perform for us. Yes. Yeah. Are you looking forward? Yes. I was thinking someone's now doing Babi Nilid. All right. And have you performed with this instrument before, or is this your first time? I performed with this instrument before in Howell School. Oh, well, there we are then. You're a pro. I'm looking forward to hearing your renditions of your songs, okay, Maxim? So yes. When you're ready, you can begin. Good luck. Well, I enjoyed that. The last song made me want to dance. The rhythm, it made me want to move. Oh, well done, Maxim. I really enjoyed that. Did you enjoy? Yes. Well done. And I've given Kayo asked me earlier if he was a 10 out of 10, and I think I'll have to give you a 10 out of 10 as well. Yes. And I think they've been listening to you in the classroom in e-sgol Hafod. Can you see them here? Now then, what did you think of Maxim's performance? Is it a thumbs up? Yeah, they're giving you a thumbs up, Maxim. Well done, you. Fantastic. I'll see you later. Bye. Microphone, Ellen. Oh, sorry. O chi ddim gallu clywed fi fyna. Ni'n mynd nôl i e-sgol Pendalar. Nawr de, fi'n credu bod Ceri yn e-sgol Pendalar yn aros amdano ni. Oh, helo, Ceri. Hey. Helo, shwt wyt ti? Fi'n nervous. Ceri bach yn nervous. Bach yn nerfus. Oh, mae'n iawn i fod yn nerfus, Ceri, pai ti a becsos, dim ots. Ond, fi'n edrych ymlaen i glywed ti yn chwarae heddi, mae gyda ni offeryn gwahanol yn fan hyn hefyd. Ti'n gwybod beth yw enw'r offeryn yna? Violin. Violin, ie. Oh, waw, fi'n edrych ymlaen i glywed ti, Ceri. Nawr, dim ots os ti'n nerfus, cadw fynd, iawn. A pan ti'n barod, allu di ddechrau neu siarad gyda ti ar ôl ti perfformio. Iawn? Okay.
Ceri? Na ti, Cymra ti baw. Ti'n heiddi hwnna. O, dim eisiau ti bod yn nerfus o gwbl. Nes i joio hwnna. O, ti'n ffantastig. Da iawn ti. Nes ti fwynhau? Ie. Do, o'n i'n gallu gweld wrtho ti bod ti'n fwynhau, achos o ti'n gwenu trwyddo hwnna i gyd. Da iawn ti, a nes ti'n ei fi wenu fyd. A o'n i'n dawnsio fel hyn, gyda'r music. Fy nôl ymlaen. A drycha, mae criw fan hyn yn ysgol Pendalar. Ti'n gweld nhw fyna ar y sgrin. Beth o'ch chi'n meddwl o Ceri? Bawd lan? Hiro dwylo? O, drycha, maen nhw'n clapio i ti, Ceri. Da iawn ti. Gwych, ffantastig. Nawn ni weld ti wedyn. Diolch, diolch, diolch. O, gwych. Da iawn i Ceri yn fyna. A fi'n credu bod ni'n symud ymlaen at y cystadleuodd olaf yn yr unawd cerddorol. Ni'n mynd draw i ysgol, nôl te i ysgol Pendalar. A sgwn ni os ydi James yn barod amdano ni. Fi'n credu falle bod nhw just yn hôl James nawr. Bod Ceri yn gadael yr ystafell a James yn cyrraedd. O, fi'n gallu gweld yn cyrraedd. A mae fe'n codi llaw arno fi'n barod. Nawr te, mae James yn cydio mewn meicroffon. They're working. Yeah. Bore da, James. Haia. Haia, ti'n iawn? Gwych. Nawr te, fi'n gweld ti, a ti'n barod i fynd gyda'r meicroffon. Ti'n mynd i ganu ni heddi? Efe canu ti'n mynd i wneud? Ie, reit, gwych. Nawr te, fi'n credu falle bod Sir yn mynd i roi trac mlaen i ti, a bod ti'n mynd i ganu gyda trac. Felly, beth am mynd i wrando ar y perfformiad James a na i siarad gyda ti ar ôl ti ganu. Be to? Ti'n ddath y fined. Fi'n edrych ymlaen at hwn. Da iawn ti, James. Possible gen James Arthur. Reit. Fi'n edrych ymlaen. Ach, fi'n lico James Arthur. Ti'n lico James Arthur? O, da. O, wyt, ti'n fan, wyt ti? Ti'n big fan o James Arthur. Reit. Barod i wneud o. Reit te. Bant a ni te. Pob lwc. Diolch. I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless of the love I did. And now when the love has been saved, you've gone and someone for living. You have won, you can go ahead. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, lighting on the skyline. All we have is gone now. Tell them I was happy, then I was broken. All my stars are roaming. Tell them what I hope would be possible. Falling down the lover's way, falling very silent, broken trust and broken hearts. I know, thinking that you face that, building faith on nothing words, empty pockets everywhere. I know now, whatever you say, oh no, you can go and tell them all I know. Riding on the rooftops, riding on the skyline, all we had is gone now. I was happy, now my heart is broken, scars are rolling. Would be impossible.
Many years ago, someone told me I should take caution when it the love I did. Oh, I know, now I'm the top skyline. Oh, the No. Wel! Da iawn, James! Wel, joyous i hwnna mas draw. A drycha mae'r crew yn y neuaf i gyd yn clapio i ti. Nes ti joio hwnna? Nes ti fwynhau perfformio? Can song yma yn make me happy, because mae can yma yn make your pendala yn Dreamland Paradise yma. So fi can canu pawb yn yma. Mor haid oes di. O, hyfryd, mae'r gana neud ti'n hapus, ond mae gana neud fi'n hapus iawn hefyd, James. O, da. Mae gyda ti yr un enw a James Arthur? So, really, wel, weithiau fi'n neud James Arthur, so mae'n iawn i fi. Ydy, ti'n iawn. James o Pendalar a James Arthur. Gwych. Wel, da iawn ti, James. Joyous i hwnna mas draw. Bore da i ti hefyd. Diolch yn fawr. Diolch, James. Wel, am hyfryd, can gan James Arthur i orffen y gystadleuaeth yna. Dwi'n meddwl bod pawb oedd eisiau tro wedi cael tro bore yma. Gwych. Fi'n iawn i ddweud bod y gystadleuaeth yna wedi gorffen. Ydw, gwych, iawn te. Ni'n symud ymlaen at y seremoni cadeirio a'r coroni nesa, ond cyn ni, beth am i ni glywed beth oedd Gwawr yn meddwl o'r perfformwyr ola na te, oedd gyda ni Maxim, Kerry a James. A nhw tri yn neud bethau hollol wahanol, oedd da ni'r xylophone, y violin a canu wedyn ar y diwedd. Ie, oedd ymrywiaeth dyn ni fan hyn yn dod, Elin. Gwledd arall to, mor neis i weld Maxim o'r Ukraine yn chwarae y xylophone. O, da iawn ti, oedd e'n wych. Bendigedig, mwynhau mas draw, o ti'n amlwg yn mwynhau mas draw hefyd. Ac os wyt ti'n mwynhau, i mi mwynhau, yn dyfe, na'r beth bwysica. A wedyn, oedd Kerry o Bendalar yn chwarae'r violin. So ni wedi gweld y violin eto bore yma, felly am neis i weld offeryn bach gwahanol. A oedd dim angen bod nerfus o gwbl, achos o ti wir ddim yn edrych yn nerfus. Bys ni byth wedi gweud bod ti'n nerfus. Ond ti'n gwybod be? Na i weid cyfrinach fach. Mae nerfs yn beth da, ti'n gwybod, pan ti'n perfformo, achos mae fe just yn neud i ti i moyn a i ganolbwyntio'n fwy ac i roi bach o edge i'r perfformiad. Bach o pili palas yn y bola yn dda, yn dywe? Mae'n bwysig i gael y pili palas na, odi. Ond y peth pwysica yw bod ti'n mwynhau, a o'n i'n gweld bod ti'n mwynhau, a os wyt ti'n mwynhau, mae pawb arall yn mwynhau. A wnaethon ni yn bendant mwynhau y violin fyna, da iawn ti. A wedyn, James o Pendalar, wel, y James Arthur nesa, yn dyfe, Elin? Oes, bach, o ti'n edrych mor hyderus gyda'r microffon na. Waw, pan gerddys ti mlaen, o'n i ffili aros i glywed beth o ti'n mynd i ganu. A ti'n mo be, dwi'n rwydd i gofio geirau, allai weid yna wrth o ti o brofiad. Mae'n galed i gofio geirau i gyd. Felly nes ti'n arbennig, da iawn ti. A oedd y gan na wneud ti'n hapus, a oedd y perfformiad na yn wneud ni'n hapus. Felly, gwych. Diolch yn fawr i chi. Diolch, Gwawr. Geiriau hyfryd yma na. Wedi joio bob un ohonoch chi. Da iawn. Wel, dyna ni, chi wedi pleso Gwawr Edwards bore yma, a mae hi, wel, mae'n famous. Odi, mae pawb yn nabod hi ar draws y byd, a chi wedi gallu canu ddi bore yma, a mae wedi bod yn gweud pethau hyfryd amdano chi gyd. Felly, clod mawr i chi. Da iawn, da iawn.
Pawb yn ysgol Pendalar a Hafod Lon. 10 mas o 10. 10. Ola, da iawn. Reit, fel wedes i, ni'n symud mlaen i'r seremoni cadeirio a coroni nesaf. Nawr te. Mae'r gystadleuaeth yma, wel, yn un fawr, achos mae rhywun wedi gweithio fi bod chi'n cael dwbl y pwyntiau os mae'ch ysgol chi yn ennill y gystadleuaeth yma. Felly, fi'n edrych ymlaen i weld pwy fydd wedi ennill y goron a'r gader. Mae'r gader yn cael ei rhoi heddi ar gyfer y darn celf gorau gan unigolyn, un person ar ben ei hunain, a wedyn mae'r goron ar gyfer darn celf grŵp. Sawl un wedi bod yn helpu gyda'r celf. Iawn te. Ni'n symud ymlaen nawr i weld pwy sydd wedi ennill. Felly, fyddai'n cyhoeddi'r gader gyntaf iawn. Fyddai'n cyhoeddi enillydd pwy bynnag sydd wedi ennill y gader ar ôl i ni glywed y corn gwlad. Nawr te, chi wedi bod yn chwarae offerynnau bore yma, ni wedi bod yn clywed pob math o offerynnau a pobl yn canu, ond nawr ni'n mynd i glywed y corn gwlad. Felly, ar ôl 3, 1, 2, 3. Nawr te, yn ennill y gadair yn E-steddfod ysgol ar y dydd Gwener hwn Maxim! A dyma Maxim fyna! Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Maxim! Nawr te, mae Maxim wedi codi ar ei drad ac yn mynd mewn i'r ystafell fan hyn, achos ni'n mynd i gael sgwrs fach gyda Maxim nawr. Wel, Maxim. Wow, llongyfarchiadau. Congratulations, Maxim. You've won the chair for today in today's competition. And this was your artwork here. You can see a picture of it on the screen. Did you create this? Yes? What did you use to make that picture? Paintbrush. Paint and a paintbrush. Wow, and there's lots of colours. Are those your some of your favourite colours? Yes. Wow, that's fantastic, Maxim. And you've won the competition for today. You've won a chair, and later on, I will ask somebody that's with you in the room to hand the chair over. But before then, I need to tell everybody who's won the competition for the crown today. So you've won the chair, and there's somebody else going to win the crown for today. So stay there, and I will come back to you later on. Nawr te, nesa, ni'n mynd i weld fel wedes i pwy sydd wedi ennill y goron am heddi. Nawr te, oedd y goron, nes i sôn ar y dechrau, yn cael ei rhoi ar gyfer y darn celf grŵp gorau. Felly mae yna grŵp wedi dod at ei gilydd i greu darn celf. A dewch i ni gael gweld pwy sydd yn ennill hwn heddi te, y goron. A ni'n mynd i glywed ar ôl y corn gwlad. A ni'n mynd draw i dosbarth padarn Pendalar. Hello. Helo! Nawr, dyn ni wedi cyrraedd dosbarth padarn. Wel, mae'r rhai gyda ni o fan hyn o dosbarth padarn. Yn ysgol Pendalar. Gwych iawn. Nawr te, chi wedi rhewi gyda fi. Fi ddim yn siŵr os ydych chi wedi rhewi gyda pawb arall gytre. Fi'n credu falle bo chi, ond ni'n gallu gweld chi fan hyn yn glir. Ac ysgol Pendalar yn y neuadd, beth ych chi'n feddwl yna? Mae ysgol dosbarth padarn wedi ennill! Yay!
Let's ennill y goron. O, gwych. A ni nôl gyda'r dosbarth padar nawr. Ni'n gallu gweld chi nawr, miss. Nawr te, beth wnaethoch chi greu fel dosbarth I ennill y goron hyfryd yma? O, na fy ni greu darn o gelf I roed ar y wal yn y dosbarth I gynrychioli plant gyda awtistiaeth. Beth da I fi'n cymryd y clod, mae rai fi gyfadda, oedd o'n tîm effort mowr oedd. A diolch mowr I cymorthyddion hefyd oedd I helpu'r plant I gwblhau y celf. O, gwych. A pwy sydd gyda ni fan hyn yn cynrychioli dosbarth padar? Beth yw'ch enwau chi na te? So, mae gennym ni Caden. You gonna wave? Caden. Hiya, Caden. Mae gennym ni Kai yma. Dweud, hi, Kai. O, hiya, Caden. O, gwych. Wel, neis iawn I gwrdd â chi. Allon gyfarchiadau mawr I chi yn dosbarth padar. O, fi'n gweld fan hyn ar y sgrin nawr y darn o waith celf nathoch chi greu ar gyfer hoi yn y dosbarth. Felly, Odi hwn yn mynd I gael ei arddangos yn nosbarth padar, fel bod pawb arall yn cael gwerthfawrogi? Tad, mae o fyny'n barod, mae o yn y dosbarth yn barod. Da ni'n brwd iawn. Fy'n rhaid I ni fel criw cywd o lan I ysgol Pendalar rhywbryd dwi'n meddwl, I cael gweld y gwaith celf a cwrdd â chi gyd. Wel, mae gennym fi ddosbarth sydd I bodda fo cyw, so dwi'n siŵr sy'n wrth I bodda fe hynna. Diolch o galon. O, gwych. Wel, ni'n joio canu a dawnsio, felly fi'n siŵr bydden ni'n ffito mewn yn iawn yn eich dosbarth chi. Reit de. A dyma'r gwaith ychwanegol gath I creu. Nawr te, nath rhi'n gysadlu o ysgol Hafod Lon gyda'r llun hyfryd yma, melyn ac oren gwych. A drychwch ar y llun arall gan dosbarth wyddfa ysgol Pendalar. Chi hefyd wedi wneud yn wych. Gyda'r gwyrdd a'r coch a'r melyn yma, hyfryd iawn. Nawr te, beth am I ni fynd nôl at Maxim yn ysgol Hafod Lon? Beth am I ni fynd nôl ato fe, cael gweld. Hello, Maxim. How are you? I'm fine. How does it feel that you've won the chair today? I'm great. Oh, great. Well, it's now time for you to get the chair in your hand. Now, I think it's with somebody in the room there at Ysgol Hafod Lon. Oh, here we are. Now then, Maxim. Congratulations to you. You've won the chair today in the school E-steddfod. Well done. You can take that home now and show it to everybody at home. And here we are. We've got some of your friends from Ysgol Hafod Lon. Ffrindiau Maxim fan hyn. Beth chi eisiau gweud o? Chi eisiau gweud rhywbeth wrtho Maxim neu chi eisiau codi bawd fel hyn I weid da iawn? Da iawn. Reit e, ni'n mynd I fynd at rhan ffurfiol y gadair a'r goron nawr. Fi eisiau chi gyd, os allwch chi, weid fi heddwch. Mor uchel ych chi'n gallu ar ôl I fi weid cwpl o frawddegau, iawn? Fel bod ni'n gallu cael seremoni cadeirio a choroni go iawn yn eich ysgolion chi. Nawr te. Mae ysgol Hafod Lon, mae meicroffon chi bant, felly fi'n gallu clywed chi. Beth am ysgol Pendalar? Oes modd troi reit de, ni'n barod I fynd. Felly, ar ôl I fi weid y brawddegau, fi eisiau chi weid heddwch, iawn? Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch? Heddwch! Da iawn, ac eto, calon wrth galon, a oes heddwch? Heddwch! Ac unwaith to, iawn? Gwaedd uwch adwaith. A oes heddwch? Heddwch! O, llongyfarchiadau mawr iawn I Maxim. Congratulations, Maxim, from Ysgol Hafod Lon. A llongyfarchiadau I dosbarth padar Ysgol Pendalar. Dewch chi cael gweld y goron na sydd gyda chi yn fyna, Ysgol Pendalar. Le mae'r goron? Mae hyn. O, dyma hi hyfryd. Chi'n mynd I roi hwnna yn y dosbarth nawr, miss, fel bod pawb yn ymweld yn cael gweld e?
O, yndan. Lle mae pawb yn gallu gweld. Hyfryd, da iawn. And congratulations, Maxim. You can go and show off your chair to everybody now. You can take it back to the classroom to show everybody. Well done, you. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Well done, Maxim. Wel, dyna ni. Seremoni cadeirio a choroni rhithiol e-steddfod wedi dod I ben. A llongyfarchiadau unwaith to I Ysgol Pendalar ac I Maxim yn fyna o Ysgol Hafod Blon. Reit ni'n mynd I gael bach o egwyl nawr. A newn ni ddod nôl tua 10 munud wedi 11 ar gyfer rhan nesaf ein e-steddfod ni. Felly, dewch nôl I wylio amser ni. Diolch yn fawr!
Wel, helo, croeso nôl i'r E-steddfod, a ni'n lwcus iawn heddi, achos ni'n cael cwmni Ysgol Hafod Lon ac Ysgol Pen Dalar. Os nag ych chi wedi bod yn gwylio bore yma yn barod, wel, chi wedi miso mas. Mae eisiau chi fynd nôl i wylio neu rhywbeth, achos maen nhw gyd wedi bod yn wych, a ni'n edrych ymlaen at y gystadleuaeth nesaf yma yn barod. Nawr te, mae da fi ddiddordeb yn y gystadleuaeth yma, perfformiadau yma, achos, wel, mae'n wythnos iaith arwyddo wythnos yma, felly ni wedi bod yn gwneud bach o waith iaith arwyddo yn cyw wythnos yma, a na beth yw'r gystadleuaeth nesaf, sef canu ac arwyddo. Nawr, chi gyd yn Ysgol Hafod Lon a Pen Dalar, siŵr o fod lot gwell na fi am arwyddo, ond o'n i'n meddwl falle allan ni ddysgu rhai o'r gwylwyr gytre, rhai o'r pethau i ni'n gwybod amdanyn nhw. Mae un hawdd iawn chi gyd siŵr o fod yn gwybod yw diolch, ynddo fe? Mae hwnna'n air pwysig, felly dyma sut mae arwyddo diolch. A mae un hawdd arall, siwt i ti? Siwt i chi? Mae hwnna'n un da i wybod. A beth arall? Ci a cath. Hwnna'n un da. A fi di dysgu newydd ar gyfer heddi, achos o'n i eisiau dweud pob lwc wrthoch chi gyd heddi, wrth gwrs. Felly pob lwc yw pob lwc. A wedyn, chi'n mynd fel gyda a chi'n mynd ar bys bawd yn gros y trwy fel Felly, pob lwc. Fel A dyna ni, wedi cael gwers bach iaith arwyddo. Ond, nôl at y cystadlu, achos chi gyd yn mynd i fod lot well na ni am wneud hyn, fi'n siŵr. A ni'n dechrau gyda criw Hafod Lon. Nawr te, mae gyda fi chi fyna yn barod i gystadlu o flan fi. Nawr te, gyda fi fan hyn, mae gyda fi'r rhestr Mason, Logan, Rodri, Noah, Caio, Eiros, Gracie, Joe, Wesley, Charlie ac Annalise. Nawr te, odi chi gyd yma? Yes. Ydych! Ac ydych chi'n barod? Yes! Criw llawn egni, gwych. Nawr te, ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n mynd i fod yn canu ni heddi? Chi'n gwybod beth yw enw'r can? Dau di bach. O, gwych! Wel, fi'n edrych ymlaen i glywed chi'n canu a gweld chi'n arwyddo ar yr un pryd hefyd. Felly, fel wedes I gynne, pob lwc. Iawn. Wel, Rodri? Joyous I hwnna mas draw. A James oedd gyda ni'n canu, fi'n credu, efe ar y microffon. Da iawn ti, a da iawn chi gyd hefyd oedd yn canu gyda fe. Rodri ar y microffon. Rodri oedd ar y microffon. O, sori, o'n I ddim yn gallu gweld yr ochr yna. Gwych, da iawn chi. A wedyn, oedd yr iaith arwyddo yna, wow, o lot o eiriau yn y ganau arwyddo, ond oedd felly o'ch chi'n neud yn wych.
Ac oedd y gan yn cyflymu a cyflymu a cyflymu, felly oedd angen I chi wneud pethau'n gloiach a gloiach yn oedd e. Felly da iawn chi, wnaethoch chi joio? Yes. Do, wnaethoch chi fwynhau hwnna? Do, da iawn. A pwy sydd wedi bod yn helpu dysgu chi yn yr ysgol? Where's the no would think about me? Os enw gyda syr, neu miss? Yes. Oes, felly diolch i'r athrawon I gyd am helpu chi dysgu hwnna. Chi wedi bod yn ffantastig. Da iawn chi. Beth am I chi rhoi bawd lan I orffen? Pawb rhoi thumbs up. Wee, a Gwenu, da iawn chi. Fi'n credu rhoi o mas draw. Diolch yn fawr iawn criw ysgol Hafod Lon. Wel, anhygoel. Mae'n neis gweld grwpiau sy'n cael cydweithio gyda'i gilydd. Ni'n mynd draw I ysgol Pendalar nawr. Mae da ni ddosbarthiadau Cadnant, Dinorwig a Segontiwm yn barod I berfformio I ni, dwi'n meddwl. O, dyma nhw fan hyn. Reit de. Gadwch I fi weld chi ar y sgrin. O, coch chi yn barod I fynd. Helo! Chi'n gallu gweld fi? O, helo! Bore da, siwmai. Chi'n iawn? Pawb yn iawn? Da iawn. Ydych pawb yn edrych ymlaen I berfformio I ni heddi? Ydych? O do, fi'n nabod rhai gwynebau, rhai yn y ffrynt yma hyn wedi perfformio I ni'n barod bore yma. Felly, beth ych chi'n mynd I fod yn canu ni ac arwyddo I ni bore yma? Chi'n cofio beth yw enw'r gan? Ti ar y mynydd. Ti ar y mynydd? O, cool, fi'n lico'r gan ma. Reit, beth am I ni glywed eich perfformiad chi, a na I siarad gyda chi ar ôl I chi orffen, iawn? Felly, pan ydych chi'n siarad, pan ydych chi, fi'n barod I ddawnsio. Pawb ar ei trad, da iawn. Gwych. Yn canu Ti ar y mynydd Maharishi. Waw, joies I hwnna. O'n i'n dawnsio, o'n i'n ffili help symud. O'ch chi'n ffantastig, da iawn chi. Nawr, falle cwestiwn twp, ond wnaethoch chi joio? O'ch chi'n hoffi canu'r gan na? A dysgu'r holl iaith arwyddo na. A mae hwnna'n gan eitha cymleth, mae lot o eiriau, yn dos e, felly mae angen lot o arwyddo hefyd, yn dos e, felly da iawn chi. Pawb wedi mwynhau y perfformiad yna. Chi'n mwynhau canu gyda'ch gilydd? Ydych, da iawn chi. Ffantastig, gwych.
Ond nawr, i ni yn mynd nôl i ysgol Hafod Lon. A mae gyda ni grŵp arall yn fan hyn yn barod i berfformio i ni. Nawr te, fi'n gweld chi yn ymlwybro tuag at y dosbarth le byddwch chi'n perfformio, fi'n credu. Dyna ni, mae'r dosbarthiadau yn cael bach o... Dyna ni, cael pawb at ei gilydd, gwych, da iawn. Wel, yn y grŵp yma, dwi'n meddwl bod gyda ni Maxim, Rhyn, Bethan, Steffan a Dylan. Felly 5 yn y grŵp yma heddi, dwi'n meddwl. A fi'n edrych ymlaen i weld beth fydden nhw'n ei ganu ni heddi. O, fi'n gweld nhw'n eistedd lawr ac yn ymbaratoi. Mae'n bwysig bod pawb yn gyfforddus cyn canu. Nawr, dyma nhw. Helo! Helo, bawb! O, gwych, chi'n gweld fi, fi'n meddwl. Rhaid chwifio nôl. Arbennig. Newn ni aros tan bod yr meicroffon wedi cael ei droi mlaen ar ôl i Sir gorffen fyna nawr. Digon o amser, da ni. Hyfryd. Yn ymbaratoi, da iawn. Felly, ar y rhestr yn fan hyn, mae gyda fi Maxim, Rhyn, Bethan, Steffan a Dylan. Nawr, Mae criw cynradd wedi penderfynu ymuno hefo nhw. Wel, mae hwnna'n wych. Fi'n falch. Môr ddymeriad fel maen nhw'n gweud, i cael mwy o sŵn canu hyfryd. Hyfryd. Felly, diolch yn fawr. Nawr, beth ydych chi'n mynd i fod yn canu heddi? Well, we have to find out when. Sosban fach. Sosban fach. Sosban fach! Gwych. Da iawn. A gyda'r holl rygbi sydd wedi bod yn ddiweddar, fi'n credu bod lot o ni wedi bod yn canu can sosban fach. Felly, fi'n siŵr bod pawb sy'n gwylio yn gwybod y geiriau ac gallu canu gyda chi gyd. Ond fydd ddim pawb yn gwybod yr iaith yr rwyddo bydd e. Felly, fi'n edrych ymlaen i wybod sut mae rwyddo'r gwahanol geiriau. Felly, pan chi'n barod, ysgol Hafod Lon, a chi fynd amdani. Chi'n barod? Gwych. O, dyna ni, fi'n gallu gweld chi gyd nawr. Arbennig. Felly, yr arwydd am sosban yw hwn. Fi wedi dysgu hwnna gyda chi fyna nawr. Da iawn chi!
Neswch chi fwynhau hwnna? Do. Do? Chi'n hoffi canu? Na. Madonna. Ydych, wel fi'n gallu gweld nawr wrth eich gwynebau chi, hoffi canu ac arwyddo ar yr un pryd. Mae hwnna'n anodd, chi'n gwybod, felly chi wedi gwneud jobyn da iawn iawn yn fyna. Gwych. O, fi'n edrych ymlaen, gobeithio gallwn ni ddod i Ysgol Hafod Lon a Pendalar fel criw cyw i ni cael clywed yr holl canu yma, achos chi wedi bod yn ffantastig. A dyma ni Ysgol Pendalar nôl ar y sgrin hefyd. Mae gyda ni Ysgol Hafod Lon a Pendalar, a chi gyd yn heiddi clap enfawr. Da iawn chi. Fantastic. Nawr te, fi'n mynd i ofyn i Gwawr, o dyma hi, mae Gwawr yma. Achos fi'n siŵr fydd gyda Gwawr pethau da i weid am byty'r grwpiau yna. Oedd dyn ni Hafod Lon yn canu Daigi Bach, wedyn Pendalar yn canu Tir y Mynydd, a wedyn Hafod Lon eto yn canu Sosban Fach. Gwych, gwych. Wel, amrywiaeth arall yn dyfe, na beth oedd cyngerdd, cael tair can fach Gymraeg bendigedig. A ti'n gwybod be? Mae'n ddigon caled i gofio geiriau a cerddoriaeth heb sôn am ychwanegu arwyddo hefyd. Oedd hwnna'n anhygol, ac yn wers i ni gyd yn dod, Elin, i gael dysgu sut oedd wneud yr arwyddio yna. Mae'n mor bwysig. O'ch chi'n arbennig. Wel, Daigi Bach i ddechrau. Wel, o'ch chi'n wych. Wedyn, Tir y Mynydd, un o'n hoff ganeuon ni, mae rai fi gyfalau, o'n i'n dawnsio, o'n i'n joio, o'n i'n gweld bod pawb arall yn mwynhau hefyd. A wedyn, Sosban Fach, ar y diwedd, gwych, bendigedig, boys. A chi'n mo be, wy'n edrych mlaen i weld chi mewn cyngherddau. Da iawn, da iawn. Diolch yn fawr iawn i ti Gwawr am ymuno gyda ni ac am siarad mor hyfryd am bawb. O'ch chi gyd yn wych fel mae Gwawr wedi bod yn gweud. A chi'n gwybod beth? Ni wedi cyrraedd diwedd yr E-steddfod o Ysgol Hafod Lon a Pendalar am heddi. Ni wedi gorffen cyn cinio. Pwy fan hyn sy'n edrych ymlaen i gael cinio heddi? Chi'n edrych, sawl un yn rhoi braich lan, eisiau bwyd yn barod fi'n siŵr. Felly, dwi eisiau diolch i chi gyd, fi'n teimlo mor ffodus a mor lwcus o gallu bod fan hyn heddi, yn gwrando arnoch chi gyd, gwrando ar y gyngerdd hyfryd yma, a fi'n gobeithio gallwn ni ymweld a dod i gwrdd â chi Ysgol Hafod Lon a Pendalar yn fuan, achos chi'n gymeriadau mor hoffus, a diolch yn fawr iawn am ddiddannu ni gyd drwy'r bore, chi wedi bod yn ffantastig. A chymod, wedi cael yr hyder i sefyll lan fyna i ganu a chwarae offrynnau o flaen pawb a gwrando ar bawb arall yn cystadlu, chi wedi bod yn wych. Felly fi'n credu, pawb i rhoi hip hip hwre ar y diwedd fan hyn. Na i weid hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Diolch yn fawr iawn Ysgol Hafod Lon a Pendalar, ni wir wedi mwynhau. Gobeithio bod chi gyd wedi hefyd. Diolch! Diolch!